posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula chairman wa mavenda wa musika wa Lilongwe pamene lero lino adapita ku parliament kukasiya madandaulo awo. Si chairman yekha amene anampasa mpata kuti ayankhule komanso ena mwa mavenda kuti kwenikweni mavuto awo ndi chani, ndipo adayankhula motere ngati uthenga opita kwa president. Munali nduna zingapo ndichiona kuti mitengo ikutsika kuti kuzigula mitengo imene timagula from December. Kamwe ndiva penepopo kamukumva penepo ndiyeno kuti ife tanena kuti mbali mwati uzayi sino amene mmagulitsa, amene amatigulitsa ndi machina ndi chani kodi ndamwenye. Ndiye tikufuna mawu amene wawaso alankhulidwe machina ndamwenye ali pati alipo, andi ife ngati atsogoleri sitikutopa, tikufuna kuti zithere lero. Kamukundiva penepopo mwayimva statement imene yeti nkhawa ndi mitengo ayimva kuti mitengo yonani kutsika, andi boma chimene ayika ndondomeko imene afuna kusayinira umumu. Kamwe ndiva penepopo kaunjika amuyika gulu limodzi la mabizinesi amene akuthandiza anthu ovutika ndiye boma. Kamwe ndiva penepopo lizapatsa forex osati azigula pa black market kuti katundu asalaniso asakwere. Ndiye tikufuna kuti zimene zizi zisakhale zapakamwa koma tisayinire. Kamukundiva penepopo ngati kukwera kungakwere pa zifukwa zina. Kamukundiva penepopo azitiziwitsa organization yathu andi zizikhala zotani kodi zomveka. Kati kumvana penepopo kuonjezera pamenepopo angakhale sinali mumutu wa lelolo tinalankhulapo nkhani yokhuzana kumapana mapanti andi kwaperekedwa kale order andi order ili kale mfonimu amakaye security kuyemala mapanti aja kuyenda kumabwera kumaoda amene mapangira kale. Kamukundiva penepopo iyi ndi nkhani yotani kodi yoonjezera. Ndiyeno nkhawa iliponena kuti this is almost dikilani kaye nkhani ndiyonena kuti panopa ndi 4 o'clock. Kamwe ndiva pene pachapo kuti abwere tiyambe kulankhulana mwene can take up to 2 hours. Kamwe ndiva penepopo ndiye kukubwera chani kodi mdima. Kamukundiva penepopo ndiye the solution ndiyonena kuti kodi tikuyenera kubwera tidzapitirize mawa kapati tipitirize lero lomwe. Okay, ndiye ngati tikupitiriza adikilani kaye ndiyeno ngati tikupitiriza kuna kuti tipitiriza chifukwa tifetu kwa inuyo koma ife tinanena kuti lomwe titani titha kupitiriza. Dikilani kaye. Okay. Chifukwa nkhawa imene tapemphera kuti tibwere ndiyonena kuti ndi mdima kodi anthu tiyenda bwanji ngati chigulu koma ngati atsogoleri tazipatsa unena kuti tafika etiko kutha kutani titakulankhulana cholinga chonena kuti chifukwa nkhawa inali yonena kuti akualanda malayisensi sichoncho tena kuti malayisensi asatani kodi asalande chifukwa kuti ife ndahandi tumafi tikonena kuti kuchoka pano mawa katundu bizinesi zizitani kodi tizipitirira koma yotsika chani katundu wotsika. Kamwe ndi pamene pacha ndiyo kuti zimene zichitika it has to be signed ndi kuvomezewa chali patipo ali pamene pacha kati kufana penepopo ndiyeno ngati gulu fati ndi nkhawa yonena kuti tifike another 2 hours ndiye kuti we are talking about ndi mdima anthu atha kupwetekeka ndi kuvulala. Kodi are we going back ndi tonse then atsogoleri zabwereso mawa tisasena penepopo koma nkhani ndiye option yoyamba ndiyonena kuti ndikakayikoma option ndiyonena kuti kodi zingatheke kuti anthu ndachitetezo tikubwerera ife tikumaliza nkhani tizendiza mammawa tuzapereka malizatsi wonse kapena tizayambireso mawa. Ndi mmene ndithu akuchitira akuluakulu amene akonza zionetsero zimenezi kuno ku parliament building. Panja pa parliament building ndi mmene zikukhalira kuno ku city center. Mwamva ena mwa mayankho amene timakamba poyambirira pa nthawi imene tinabweranso pano pakanema ya mibawa kunena kuti pali anthu ambiri amene abwera kuno kufuna kuti amve mayankho a anthu osiyanasiyana, ndipo wamva anthu amenewa akuluakulu amene anapita ndithu kuti akamve mayankho kuchokera kwa amene anapita ndithu ku nyumba imene ya malamulo kunali Richard Chimondo Banda, kumeneko kunalinso nduna yoona
za malonda amene wanda Sosten Gwenge komanso tinaona kuti kumeneko kunali nduna imene ili ya zofalitsa nkhani amene wande a Moses Kunkuyu ndipo ena mwa mayankho amene apereka ndacha mumamva ndithu pakanema pompo kuchokera kwa akulu amene wakunena kuti mukugwirizana kwawo pali zina zimene agwirizana kuti zisinthe akunena kuti mitengo ya mapanti kapena kuti ma underwears ena amachula choncho ena amachulanso kuti mabra kuti mabla akuti zinthu ngati zimene zizi mitengo imene akuti amalandidwa mavendawa zimene zagwirizana kunena kuti zisiyike asamawalandenso komanso pali zina zimene agwirizana nkhani ndi yokhudzana ndi kukwera kwa mitengo akuti mitengo imene ili yovomerezeka kuti ndi mitengo imene imapezeka ndithu mwezi wa Disemba kufika na lero lino akuti mitengo imene amagwiritsa ntchito Disemba ikuyenera ndithu mitengo yonena kuti izikhale kugwira ntchito pakadali pano koma chimene mwina achavuta kwambiri kuti gulu limuna mmamva phokoso cha pasipasipo nkhani yake ndi yokhudzana ndi kuti anthuwa akuti afuna ndithu ma solutions kapena kuti amwenye amene amadandaula kuti akukweza mitengo kawiri kapena pafupi akuyenera kuti mitengo imeneyi akhale ndithu atsimikiza nawonso kumbali yawo kuti amwenyewa atsitsadi ndipo zonsezi sizingachitike ngati pasanatsatidwe ndondomeko zoyenerera mukufotokoza kwa akulu amene wakunena kuti pakuyenera ndithu pakhale kusayinirana kovomerezeka akulu akubungwe la Malawi Revenue Authority komanso akulu ena ochokera ku Ministry of Trade angakhalenso ena ochokera ku Ministry of Labor akasayinirana zonsezo zimene ndithu akhale kuti akutsatira koma pakuoneka kuti pali kusampana kwenikweni kuti anthuwa zikhale zikuyenda motani kamba kunena kuti ena mwa mayankho amene aperekedwa ena sana asangalatse ena awasangalatse ndithu akufuna kuti zinthu zizatsika komanso apeze mayankho amwansanga tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana tikufunanso tisake akuluakulu ena amene anali kuno tiwamve kuti kodi iwowa awalandira bwanji makamaka mayankho amene alandira mayi timakumvani poyambirira paja panali madandaulo osiyanasiyana tifuna ndimve kuchokera kwa inu mwamva kuchokera kwa akuluakulu amene akupanga makamaka zokambirana ndi aboma mwachilandira bwanji mayankho mwawamva mayankho ndawamvadi komano chimene chikufunika kwambiri nchonoti yodi apitedi kwa mwenyeko akatsimikizire kuti tikamapita mawa kapena nkuja tikapeza di mitengo ya Disemba imene nkagulirayo akuivomera kuti tikhozopereka imeneyo mwina mumachulapo poyambirira paja onena kuti zinthu zambiri zakwera mitengo apa tikukamba za katundu yekha amene amagulitsidwa mwina ku bwalo la njovu ka misika ina yozungulira mtawuni ya Lilongwe tinene kuti ndinokhutitsidwa ndi mayankho amene abweretsa akuluakulu anu tikutitsidwa tikono titapitadi ku shopuko tukapereka mitengo imene anati mapereka mbuyoyo panopa sitingano takhutitsidwa foti sitinambe tapita ku shopuko nkukaperekadi zimene akutani atilonjezazi koma tikakapereka zimene atilonjezazi mbe tikanena kuti tatani takhutitsidwa boma lachotsa ziphaso zimene mashopu amenewa kapena ene ake mashopu amenewa amagwiritsa ntchito kuti azigulitsira katundu pakadali pano tikukamba pano ino ndi ine ziphaso boma lachotsa alibe ziphaso zizonse zogulitsa katundu mwachilandira bwanji ngati ochita malonda chimene chocho ndikuona kuti ndichopweteke foti ngati alanda ziphaso ndiye tizitanthauza kuti mashopu akhala otani otsekedwa ndiye ife mathandizo athu timapeza ochokera umu koma ngati mashopu atsekedwe kulibenso kuti tikhozepesa mathandizo ayi yeyi amenewo ndi amodzi mwa anthu amene akupezeka ndithu kuno ku nyumba ya malamulo panja pa nyumba ya malamulo mukufotokoza kwawo akunena kuti mbali ina kukhala ngati ndokhutitsidwa mbali ina so okhutitsidwa tifunanso timvenso kuchokera kwa anthu ena amene akupezeka ndithu kuno ku nyumba ya malamulo mayi wanga inu mwachilandira bwanji ifeyo tachilandira sidachilandire bwino ifeyo nena kuti akuchosa ma license akwalanda ziphaso zakugulisira malonda nde ifeyo akawalanda ife kopita tilibe koma ife timafuna atichosere mitengo osati awalande ma license etu pali fundo ine imene mukadakonda kuti akuluakulu amene akuchita zokambirana m'malo mwa inu ndi boma akanatsatira lero lino ndi fundo yanji timafuna asayinirane lero kuti mitengo atisisira agwirizane bwinobwino ife tikamapita mawa tiziziwa kuti tikagula mitengo ya Disemba yomwe atiuza chifukwa ife tilibe information yoti atiuza kuti mawa tikagula koma sanasayinirane mukupanga business ula alongosa ife business yomwe timapanga timagulisa cha mwana belo la cha mwana etu ndezakwera iyeyi amenewo ndithu ndi amodzi mwa amayi amene ndithu akupeza kuli chinamtindi cha anthu mmene mukuonera kumbuyo kongako anthu ena akuoneka kuti abalalika akupanga zinthu zina ena akuoneka kuti akufunisabe alandire mayankho awo mtsiku la lero tikhale ndithu tikumva kuchokera kwa akuluakulu mujanena olonjezera kalekale poyambirira paja kunena kuti tifuna timve ndithu kuchokera kwa akuluakulu kuti iwowa
achilandira bwanji mayankho amene apatsira kuchokera mbali ya boma akhale mayankho a mtundu wanji komanso akhala kuthandizika motani malingana ndi nkhawa zawo zimene anabwera nazo ku nyumba kuno ya malamulo. Abwera ndithu kummawa tikawerengera bwinobwino mwina ndi maola opitirira 9 amene adutsa pakadali pano. Tifuna timve ndithu kuchokera kwa anthu osiyanasiyana tiwamve mayi wanga mwachilandira bwanji mayankho amene aperekedwa kuchoka kwa akuluakulu. Sitinamve mayankho, sitinamve Pakadali pano mwina kungokuunikirani akunena kuti mtengo wa ma-underwear kapena kuti mapanti komanso mabra amene simuzilandidwa zimene zakhala zikulandidwa mbuyo mu situation imene nalipo mbuyo mu chinanso nkhani yokhuza kukwera kwa katundu akuti mtengo umene muzigwiritsa ntchito ndi umene mumagwiritsa ntchito mwezi wa December. Mwachilandira bwanji ndakuwuzirani zimene mayankho amene aperekedwa. Sitinachilandire bwino ndiyambe mwina ndi akuoneka kuti ali ndi yankho lapafupi. Sitinachilandire bwino chifukwa December layo ndimene katundu anayamba kukwera. Ineyo ndimagulitsa silk dress December layo ndimatenga 840 kuchoka pa 550 ndiye imene yoyo yaonjezeranso yambiri apange wa last year January osati December. Nthawi ikupita kumapeto mwina kukuda mayankho sakubwera mmene mukuonekabe kuti mudakali ndi mitima yotentha zikhale bwanji. Sabanganika ayanthu amayokuuza zoti abwera pano akambazina ali dziko mmodzi kuti timvane amayira kuuza akuti boss liyotselena amayira kulankhula avekele akuti dziko ndilathu ndrama ndizawo sabanganika apa pamene tapangayo ntchito tikhozetalimbana nakulimbana kwabwino kumenyana nawo koma wapita kumawa sikutani sizisinda ndiye ipetu fadi simikize pano kuti kodi ngati sizisinda tidzabangena chiyana ngati zatani tikamaja wano likhendi mutu ogwirira kuti zatani tukana maona kuna kuti dziko ndilako ndama ndizatu ifamene tukwakani chifoti akamane bwera kumene kwamabwera mcheko atipanga business ndama lawo ndengazili zimene zozo kuti ndi anthu ndithu amene adzadzidwa ndithu ndi mkwiyo kamba ka zimene zakhala zochitika ndi anthu amene adzadzidwa ndi mkwiyo. Kuno ku nyumba ya malamulo pali zambiri zimene zikuchitika, pali anthu ena akupanga zinthu zosiyanasiyana. Tikumva palinso mayi wangawo akuti iwo amapanga business ja mapanti imene akhala kulandidwa malingana ndi malamulo amene bungwe lija la Malawi Electoral Commission limakhala kugwiritsa ntchito. Ndifuna ndiwamve choyambirira dzina ndi ndani komanso. Ndi Catherine Banda koma lojera anthu amandichita kuti boss lady. Tigwiritsa ntchito la Catherine Banda ndinu mmodzi mwa amayi amene machita business. Business yanga ndi mabrand mapanti. Ndi ana ku university ngati ananga amaja timadzera business imeneyo. Koma kungoyambira timalandidwa mapanti, mablau tikalandidwa polisi kumatandaso ndrama zambiri mbiri. Koma panopo tasangala ife ngati ano ndi mabrand mapanti. Kunoko ndi dziko losauka. Anthu sangakwanise kugula panti mu shop. So zoti anthu akwasiya pa umphawi wovutika anthu akuvutika ndi mapanti. Koma panopo pamene zatheka chonchi. Atimenyeranso nkhondo kuti katundu tizigula mtengo wa December. Ifote panopo katundu wakwera kwambiri. Ndimati magulira last year December mitengo inali bwino. Koma panopo katundu belo kumagula 1.2 million. Mwandiva mapanti omwe timagula ma 500,000 panopa dzadira 1.2 taganizana sitingakwanise tikuvutika takuya kwambiri Malawi ndi dziko losauka. Mwachilandira bwanji inu mumapanga business yanji komanso mwachilandira bwanji kuyambira mayankho amene abwera. Ineso makamaka dzina langa ndine Victoria Banda. Ineso ndachilandira bwino kwambiri ndimapanga business ndimatsegula madress nde dress panopa 1.5 million 40 kgs ndiye babazali ano lizinthu zitsika tionerera zimene zozo inu mwina akuti pali anthu ambiri akundiuza kuti ena ndi ochita ma business achakudya ena ali ndi ma business osiyanasiyana ena amapanga inu mmagulitsa chani? ine ndimagulitsa kaundika muyankhule ndi mukuoneka kuti mukudandaula kwambiri ndipo kwambiri ko basi mwalandira bwanji mayankho amene akuluakulu amene munatuma kuti akachite zokambirana abweretsa mayankho amene wakwale loli tikhoza kungoyankha kuti tawalandira bwino chifukwa sitikuziwa kuti agwiradi ntchito kapena ayi koma kwale loli tili ndi chisangalalo ndithu kuti tawalandira bwino chifukwa anthu ife tikaoda katundu uja timathandiza miyoyo ya anthu ochuluka potengera ana athu koma pali anthu enanso adera okuti timasamalira kudzera mu bizinesi imeneyi moti mfeyo kusiya bizinesi ndiye kuti tapha miyoyo ya anthu ochuluka ndi mmene zinthu panopa zikukhalira katundu wa ine amene ndimaoda ine panopa ali pa 1.5 million zimene ineyo sindingakwanise chifukwa katunduyo ndimaoda 500,000 akuti yayi wakondera sakuchezako ndi abambo ndachezeko ndi abambo
ochepa chabe tichezeko ndi abambo ndikhale ndikubwera nkhani ndi zambiri ndikudziwa muli ndi nkhawa zochuluka nkhawa zanuzo ndikhalenso ndikubwera kuti ticheze nanu ndifuna ndichezenso ndi abambo ena amene akupezeka ndithu pamalo pano funa ticheze nawo kuti kodi iwowa akumana ndi zotani kapena kuti mayankho amene aperekedwa awalandira motani choyambirira ndikulandireni dzina ndi ndani pano pa M'bawa wa television. Ine ndi John Abdul mayankho mwawamva mwina mwamvetsedwa akuluakulu amene anapita kukachita zokambirana ndi boma akunena kuti pali zina zimene zikuyenera kusintha palinso zina zimene amalawi akuyenera kudikira kuti zisinthe mwalandira bwanji mayankho amene? Ife mayankho talandira bwino kwambiri chifukwa kuti ife zimene timalimbikizira ndi zimene zono chifukwa milingo imangokwera ndi ana kuti pano tidikirano zigulu amene magula December ndefe yoti osangala kwambiri chifukwa zimene madikirani ziti ndi zimene zozono mwina kukhala ngati nzika nchifukwa chani tikumafika nyengo ngati imene mukaona ino mukuona kwanu? Apano sizoti chivula ndi chani apo mwanisa kuti thandiza fari timafikira koma sawa matithandiza ano ndi chifano tinafika ndi pana stage ngati imene iyi toni zinthu zikuvuta kwambiri anthu sawa matimvera zoyika zathu fari mapina kwa makadandaula mwanonso matimvera fasika nafika ngati imene zafika lero izi sizabwino zoti pana zimebwera zamachakuja ni ku parliament sikhala zabwino ndi apata abaso andiphuzo lake kuti mpena pakati kazadandaulaso mwina azativa mufulumira kusandi pano pamene zakhalira pano pamo amenewo ndi amodzi mwa anthu amene akupezeka ndithu kuno ku parliament building ndifuna timveso sikaunjika yekhayi china chichonse chadula shuga wadula panopa wanikeji 4000 tikukhala pa landlord sakuyerekedwa akukweza so mtengo wake landlord akuyerekedwa chinthu chake kaya kunena kuti ngati Chakwera kukukwezani zinthu ndene nyumba ngani sakwezi panopa nyumba 50000 ndosalongosoka amakuti bafa muzikhoza nokha ndi panopa chinchonse chatani chadolana amamwati sakumwati ku skulu tumapanga juice ndipo fika juice anamba kutupa juice sichoti mwana ngapa zikuchitika kulilongo kwa Chakwera komwe kuno zikuchitika ife panopa mavenda timati tikachoka mtaoni tikwaluka ndi ndamo onyenyeka mapita musana mundindame okona 5000 sikuphapo kanthu kodi fesi titenga matenda sitipanga zibwezi ndauda nyamata sota ife tizingwalola osamba tizingwalola mapilake feyo tiphwanya ndeziko la Malawi tichuka anthu amatenda okumwa mumuze Chakwera nakuti ifeyo matenda atipeza kamba kuti khalidweke lomwe akuchita Chakwera chakecho indamaliza awo simaganizo M'bawa wa television ni maganizo a Malawi amene tapeza kuno kunja kwa nyumba imene ya malamulo maganizo amene akuperekedwa pano pakanema ya M'bawa ndi mpato amene tikupereka kwa Malawi osiyanasiyana kuti apereke maganizo awo au fotokoze zimene iwo akumvera kapena mmene zinthu zilili kunjako iyi ndi kanema imene sitenga mbali ya munthu si ya chipani si makhala pakatikati cholinga nchoti tipereke mpata kwa Malawi ena onse aveke kapena apereke nkhawa zawo mmene zinthu zikukhalira mmene ndakhala ndikunenera muja kuti kuno sinali ndekha ndinali ndi Natasha Ndala ndikufuna ndicheze ndi Natasha Ndala amene sinali limodzi kuno wakhala akutsatira bwino anakalowa nawo mchipinda chimene mundidikira pang'ono ndikhale ndikuyankhula nanu chaposa yedu apa koma ndikufuna ndicheze ndi Natasha Ndala amene anakalowa nawo muchipinda chimene munali zokambirana Natasha unapanga nawo atendi muchipinda chimene munali zokambirana pakati pa mavenda komanso amene ali akuluakulu aboma tukamba za nduna ya local government honorable Richard Chimondo Panda komanso amene ali Minister of Trade amene wandi Sosten Gwengwe munali zotani utafika mu chipinda chimenechi? Kukambirana kwake muna choyambirira ndipangire penti chithunzithunzi mchipinda chimenechi anthu munali mudi yotani? Mudi yake ndionena kuti anthu ali ndi mkwiyo ali ndi madandaulo kamba kunena kuti izi zini nkhani imwe yakhayo kambidwa kwa nthawi yayitali pofika ponena kuti abwera ku nyumba ya malamulo ndi nkhani yonena kuti anaona kuti izizi atopa nazo mtolinga zake anabwera kunoko ku nyumba ya malamulo mujana fotokozera onena kuti akhala kulemba zikalata chaka chatha tinaonapo nkhani yokhuzana ndi zovala za mkati ma underwears omwe ndithu zimakambidwanso nkhani imene iso inakambidwa mu tsiku la lero omwe ndithu afotokoza kunena kuti pakadali pano atsitsa ndithu achosa akhwefulaso lamulo nena kuti kaya mwala yeye azipezeka kuti akuvutitsa pa zovala ngati zimene zizi za mkati nazonso azichoserapo komano nkhani yayikulu yomwe inamanga nthenje ndiyokhuzana ndi mtengo kuti kodi tsopano anthu kunjako tikupita tikauza zotani chifukwa chonena kuti anabwera kuno chifukwa chonena kuti akudandaula za mitengo anduna anayankhulapo nkhani yokhuzana ndi
forex pa black market anthu akumapezeka kuti akugula 5000 koma iwo anena kuti akhala ngati kuti apanga subsidize forex amene kuja pala anthu amene amakaoda katundu kamba za mabelo galimoto za second hand amene aja amagwiritsa ntchito forex amene aja akhala kuti awapanga subsidize forex amene akunena kuti aziwagulitsa pa mtengo ovomerezeka wa boma 1751 kwacha ndi amene azagulitsa ndicho linga chonena kuti anthu aja kamakaoda katundu kunja azigula katundu ndithu pa mtengo onena kuti sakudandaula kuti apeza forex movuta kamba konena kuti izizi zonsezi zikubwera kamba konena kuti akumagula forex pa black market akumagula pa mtengo okwera ndezi zimenenso zimakhala zonena kuti kwa iweyo munthu opanga business umafuna kuti upange benefit upanga bwanji kuti upange benefit ngati iweyo ukugulitsanso pa mtengo otsika zomwe safotokoza aona masectors osiyanasiyana kumbali ya zakudya akukamba za flour panopa zikuoneka kuti flour amene amapangira bread kanda mandasi akusoka kumvaso kuti ku Blantyre bwalo la milandu lapanga rule in favor ya Bakers Pride amene anakasuma ku court kuti pakhale chiletso makamaka nkhani yokhuzana ndi kukweza kwa mtengo wa katundu ndipo iwowa chigamulochi chikunena kuti katundu mune wake wa katundu akuyenera kukweza malingana ndi mmene waonera production cost ndi zomwe tikunenazo kuti iweyo ngati wakaoda galimoto 5 million kunja you don't expect yourself unena kuti ugula galimotoyo ugulisa galimotoyo pa 3 million kapena 4 million then nkhani onena kuti apanga subsidize forex yo komanso anena kuti nkhani ya zakudya ali aufa nkhani ya mafuta zonseza kuyenera kuti azipange subsidize ndicho linga chokuti katundu amene yatsika komanso anena kuti akapanga subsidize forex amene yuyu mtengo kuyenera ubwerere mmene unali wa December ngati zinthu zoti magula choncho zikuyenera kuti tiguleso choncho zomwe safotokozaso nkhani yokhuzana ndi kukhalaso mkumano ndi anthu mwina awati wamve akuyankhula achimwene tayankhula kuti banja achimwene awa akuyankhula ndimafuna ndiwamve bwinobwino achimwene tayankhula ninso mwina achimwene yayi ndi mmene ndithu zikuchitika kuli achitetezo amene akutithamangitsa kuno malingana ndi kuti zambiri zakhala zochitika amene tazungulira nawowa ena ndi achitetezo ena kumbe kwathuku kuli achitetezo osiyanasiyana koma ndi mmene zakhalira ndinali ndi Natasha amene amatifotokozera nali mtolankhani wathu kuno komanso ndinali ndi bwanali Makoti amene anali pakamera kujambula chithunzi chokongola kwambiri chimene mwachiona chija koposaposaso ndithokoze Madalo Walana amene anali producer wathu komanso technical engineer kuno ku Parliament Building ndikupatsireni anzathu ku Blantyre makamaka kumeneko kunali nzathu ameneyo Deborah Kurinji zomwe mwambiri Deborah munthu akuona kuti uli live yakuimbira